Zoux yie mienh muoz oc, ih muonz mbuo aengx yie caux ndau wuov Laaix Jiem fin-saeng, caux ndau wuov fin-saeng, ndau wuov Naaiv Youz fin-saeng orqc, benx haengh douh zoux gong fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv Taiv deic. Ih muonz yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv nor, yie mbuo oix gorngv deix waac orn dauh dauh mienh nyei hnyouv, yaac haih muangx, duqv muangx deix ndau wuov Naaiv Youz dorh nyei ndau wuov zingh ginx orqc. Hnangv naaic tov bun ziangh hoc ndau wuov Laaix Jiem fin-saeng, hnangv nor duqv kungx fai? Haiz fai? Ok. Ok. Haiz oc. Ih zorqv yieqv taux orqc bun mbuo yietc zungv mienh muoz dongh duqv bieqc taux naaiv caux jienv yie mbuo juangc jienv mangc naaiv norm video. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, yie mbuo maaih buo dauh yiem naaiv buangh mienh muoz oc. A'hneiv haih yiem ih muonz mbuo aengx duqv maaih qangx daaih buangh yiem naaiv da'nyeic nzunc orqc, ga'kaeqv daauh nzunc mbuo duqv buangh duqv juangc jienv jiu tong. Yaac maaih i dauh fin-saeng se Yauh Fuqv fin-saeng caux Guei Liemh fin-saeng daaih caux jienv mbuo juangc jienv orqc taan Ging-Sou. Liuz aqv, lengc jeiv nyei yiem nzunc fih hnangv nyei yiem ih muonz orqc, mbuo aengx duqv maaih buo dauh hnangv a'jang gorqv-kaeqv gorngv nor maaih orqc, Kaeqv Fuqv fin-saeng ih hnoi. Liuz ih muonz lengc jeiv nyei mbuo cingv orqc yietc dauh haengh douh dongh caux mbuo mienh zoux gong daaih lauh ndaauv haic aqv, se Naaiv Youz fin-saeng duqv bieqc daaih caux jienv mbuo zoux deix zingh ginx bun orn hnyouv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh orqc hnangv naaic nor. Liuz aqv, ndaangc oix mingh buangh Naaiv Youz fin-saeng hnangv nor, yie oix gorngv deix waac ndaangc jiu tong deix njang hnoi hmuangx mbuo nyei aengx maaih yietc muonz gorngv taux njang hnoi hmuangx nyei video dongh mbuo oix zoux cuotv nyei. Se lengc jeiv nyei njang hnoi norm-norm leiz-baaix hmz lungh muonz orqc, naaiv hietc norm lungh muonz zanc mbuo oix maaih muonz-muonz mbuo zoux video cuotv daaih lengc jeiv nyei njaaux Ging-Sou. Hnangv nor lengc jeiv nyei yiem njang hnoi hmuangx mbuo oix mbenc yietc norm hoc-dauh. Norm hoc-dauh gorngv Zeix Lungh Zeix Ndau Nyei Ziouv orqc, hnangv naaic nor. Zeix Lungh Zeix Ndau Nyei Ziouv. Liuz yiem njang hnoi hmuangx mbuo cingv buo dauh fin-saeng bieqc daaih caux mbuo juangc jienv taan yiem naaiv norm hoc-dauh. Maaih haaix dauh caux dauh gorqv-kaeqv? Maaih Yauh Fuqv fin-saeng, aengx caux maaih Guei Liemh fin-saeng, aengx caux dauh haaix dauh nor, yie jangx nangc duqv nyei. Zanc Zoih fin-saeng. Zanc Zoih fin-saeng. Yietc zungv naaiv ninh mbuo yiem haav Maiv Guoqv orqc, ninh mbuo yiem haav Maiv Guoqv bung. Hnangv naaiv nor nor, njang hnoi hmuangx mbuo oix duqv buangh naaiv deix buo dauh fin-saeng caux jienv yie caux jienv gorqv-kaeqv orqc biaa dauh. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei naaiv deix buo dauh fin-saeng oix daaih taan naaiv norm hoc-dauh bun mbuo hnamv, juangc jienv hoqc hiuv gorngv Zeix Lungh Zeix Ndau Nyei Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo haih duqv hoqc hiuv taux deix haaix nyungc yiem njang hnoi, yiem njang hnoi nyei ziangh hoc. Hnangv nor nor jiu tong taux mbuo mienh muoz mbenc jienv oc. Njang hnoi hmuangx hietc norm lungh muonz zanc bun mbuo mv dungx gaengh mingh haaix orqc, zuov jienv yie mbuo caux yie mbuo buangh doic juangc jienv aengx buangh fin-saeng juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv njaaux taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux. Hnangv nor gorqv-kaeqv wuov, gorqv-kaeqv gorngv deix waac jiu tong buangh taux mbuo mienh muoz oc. Mangc gaax maaih deix mienh muoz daaih buangh taux mbuo. Meih yiem Zingh Haiv, yiem Zingh Haiv, haiz jorm fai yuoqv fai hnangv nor, fai jorm fai da'siux camv fai? Yiem Zingh Haiv da'siux camv oc, da'siux camv. Da'siux camv, da'siux yaac camv liuz aeqv, lengc jeiv nyei aengx jiez gorn yuoqv, lungh hnoi zanc nor jiez gorn yuoqv. Mv baac lungh muonz zanc nor se laangh deix nyei orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor mbuo yiem naaiv Zingh Maaiz nor haiz tauv qiex naaiv nangc cuotv oc, da'siux camv. Da'siux camv haic. Norm hiuv duqv gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz ih zanc duqv caux yiem naaiv. Mv gorngv meih mbuo yiem haaix norm dorngx nor, gunv benx gorngv fiev dien daaih mbuox yie mbuo oc, gorngv meih mbuo yiem haaix, gorngv fai hnangv nor juangv namx fai nor gorngv, gorngv taux deix yie mbuo naaiv jiu tong deix duqv nyei. Ih muonz naaiv gengh zeiz maaih ziangh hoc longx haic lorqc, dangh mbuo duqv muangx ndau wuov Naaiv Youz fin-saeng nyei zingh ginx, hnamv daaih dangh mbuo duqv muangx. Zietc oix แนะนำ deix ndau wuov Naaiv Youz fin-saeng fai meih, mv gaengh haiz Naaiv Youz fin-saeng gorngv yietc joux waac. Ok, hnangv naaiv nor yiem nor ziangh hoc oc, gaengh bun ninh, gaengh taux ninh ziangh hoc gorngv. Hnangv nor nor mbuo gorngv deix jiu tong deix fienx ndaangc. Liuz hnangv nor nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo bun Naaiv Youz fin-saeng duqv gorngv deix wuic buangh waac ndaangc liuz, aav dangh yie aengx maaih maanc naaic jienv yietc norm hoc-dauh, naaic jienv yietc norm waac-naaic dau jienv mingh oc. Hnangv nor bun Naaiv Youz fin-saeng gorngv deix wuic buangh waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie maaih naaiv norm qangx daaih aengx hnamv nzuonx Tin-Hungh zoux gong yiem yie nyei maengc. Hnangv nor yie lauh haic aqv, mv duqv jangx taux. Tin-Hungh heuc yie bieqc daaih zoux ninh nyei gong. Ih muonz nor aengx maaih qangx aengx gorngv nzunc naaiv gengh se Tin-Hungh bun yie ziangx mv la'kuqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Haeng Douh orqc, ninh nyei mbuox heuc, daaih caux mbuo mienh zoux gong nor se duqv norm mienh mbuox heuc Naix Yaux orqc, Naix Yaux. Hnangv nor Naix Yaux fin-saeng ninh benx Singapore nyei Janx-Kaeqv orqc, hnangv naaiv nor. Mv baac ninh maaih hnyouv daaih caux mbuo Iu-Mienh zoux gong yiem mbuo Taiv deic orqc, caux mbuo mienh zoux gong daaih lauh ndaauv haic. Aav dangh mbuo maaih maanc mingh muangx ninh, mangc ninh, mangc gaax orqc, gorngv hoqc hiuv deix gaax gorngv ninh hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh liuz aqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh daaih zoux Haeng Douh liuz aqv, weic haaix diuc ninh ginv caux mbuo mienh zoux gong orqc, hnangv naaiv nor liuz aqv, mbuo yietc norm, yietc joux waac naaic, yietc joux waac naaic mbuo maaih maanc naaic jienv mingh weic bun mbuo yietc zungv aengx haih duqv hoqc hiuv taux ninh camv jienv faaux orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor, Naix Yaux fin-saeng gorngv waac, yie laaic duqv gorngv benx mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung daaih, mv hiuv duqv gorngv benx Janx-Kaeqv nyei. Haih gorngv mienh waac yiem naaic, haih gorngv mienh waac longx haic. Hiuv duqv Naix Yaux fin-saeng hoqc mienh waac daaih mbu'ziex lauh fai? Yie caux mienh zoux gong 27 hnyangx aqv. Hnangv nor yiem Meiv Guoqv nor hoqc 3 hnyangx caux wuov Guei Fongc Gorx. Nyei ziangh hoc nor kouv nyei lorqc. Weic zuqc mienh waac nor yaac hnangv deix Janx-Kaeqv waac mv baac yaac mv zeiz orqc. Hnangv nor. พี่นาลี tov zuqc meih koi jienv พัดลม fai? Ok. Ih muonz gaeng camv haic. Gaeng camv haic. Daaih youz jiex mbong oc, youz jiex mbong saah? Zeiz nyei. Youz jiex mbong, gaeng camv haic. Ok. Hnangv naaiv orqc, dongh mbuo duqv haiz deix duqv hiuv deix orqc, wuov Naix Yaux fin-saeng ninh benx Singapore nyei Janx-Kaeqv mv baac ninh ginv daaih zoux Haeng Douh caux mbuo mienh. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oix bieqc mingh orqc, waac naaic naaic ninh orqc. Hnangv nor da'yietv norm waac naaic dongh oix naaic taux wuov Naix Yaux fin-saeng orqc, meih hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh yaac hnangv haaix nor daaih sienx kaux Tin-Hungh? Meih yiem Singapore nyei guoqv nyei ziangh hoc. Yie aav lamh oix zopv ป. 6 nyei ziangh hoc orqc, yie ziouc oix zuqc bieqc ม. 1. Hnangv nor yie yaac mv hiuv duqv gorngv oix mingh haaix norm horqc dorngh doqc sou. Hnangv nor yie ziouc buatc yie nyei ga'hlen mienh yietc dauh m'sieqv dorn aqv, ninh nyei wuov horqc dorngh nyei lui yaac nzueic haic, maaih jienv paan jienv necktie nyei orqc. Yie ziouc gorngv, O, se gorngv yie duqv bieqc wuov norm โรงเรียน nor, wuov norm horqc dorngh nor, yie ziouc duqv zuqv jienv wuov โรงเรียน nyei lui 4 hnyangx aqv, teh haic, nzueic haic, yie haiz oix haic. Hnangv nor yie ziouc naaic yie nyei maa. Yie nyei maa gorngv, Sueih binc naaiv, se gorngv yie sorpc duqv bieqc nor, bieqc aqv. Hnangv nor Tin-Hungh dorh yie bieqc taux wuov norm Christian nyei โรงเรียน aqv. Yiem wuov yie nyei fin-saeng nor, ndorm-ndorm ndaangc yie mbuo doqc sou nor, ninh ziouc koi Ging-Sou daaih doqc bun yie mbuo muangx. Nqa'haav yie cingx hiuv duqv gorngv, O, ninh yaac benx ศิษยาภิบาล nyei auv. Nor ziouc bun yie wuov norm ziangh hoc ziouc hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor se yiem ninh faix nyei ziangh hoc orqc, duqv bieqc taux sienx Yesu mienh nyei horqc dorngh. Liuz mingh wuov sienx Yesu mienh nyei horqc dorngh doqc sou yaac aengx duqv buang wuov fin-saeng nyei auv orqc. Liuz fin-saeng nyei auv duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun meih haiz liuz meih yaac sienx. Norm ziangh hoc meih mbu'ziex hnyangx aqv, norm ziangh hoc aqv? 13 hnyangx. O, 13 hnyangx. Meih nyei die maa mv gaengh sienx orqc, norm ziangh hoc aqv? Mv gaengh sienx. Ninh mbuo mv gaengh sienx. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv wuov norm horqc dorngh se haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh koi jauv orqc, dorh jauv bun yie duqv bieqc mingh. Hnangv nor yiem meih nyei biauv zong nor meih ganh daaih sienx ndaangc nyei orqc. Liuz nqa'haav, orqc, meih nyei dorc sienx ndaangc, yie nyei dorc sienx ndaangc. Weic zuqc yiem yie mbuo nyei laangz nor maaih yietc norm wuov jiu-baang, ninh mbuo nziaaux yie mbuo laangz zongh mienh nyei fu'jueiv zoux การบ้าน aqv. Hnangv nor yie nyei dorc ziouc yiem wuov norm dorngx sienx liuz Tin-Hungh. Yie nyei dorc gauh gox yie 4 hnyangx. Ninh kouv gorx ninh sienx Tin-Hungh zuqc mborqv, nzunc-nzunc zuqc mborqv aqv. Yie ziouc gorngv, O, se gorngv ndongc naaic kouv nor yie mv oix sienx aqv. O, haaix dauh mborqv meih dorc? Yie nyei maa. O, weic nqemh meih dorc sienx Tin-Hungh nyei orqc? Zeiz nyei, ninh gorngv, yie nyei maa yaac mv zeiz gorngv oix mborqv yie nyei dorc, mv baac ga'hlen mienh aqv. Ninh mbuo gorngv se gorngv yie nyei maa mv gunv jienv yie mbuo nor, diex hnoi nor yie mbuo ziouc mv maaih haaix dauh daaih zaangc yie mbuo nyei ong-taaix ngaeqv. Yie mbuo nyei ong-taaix hnangv nor, weic zuqc yie mbuo seix wuov sienx mienv nyei orqc. Liuz hnangv naaiv nor, yiem nqa'haav hiuv duqv gorngv meih nyei domh mienh yietc zungv aengx daaih sienx hnangv nor, ninh mbuo nqa'haav aengx ndongc haaix lauh yietc zungv muoz-doic aengx daaih sienx Tin-Hungh? O, lauh nyei oc. Yie nyei dorc sienx ndaangc ninh mv bungx guangc Tin-Hungh, nqa'haav yie caux yie nyei nziex mbuo yie daaih sienx. Yie nyei maa sienx duqv 10 hnyangx hnangv, hnangv nor mv lauh. Yie nyei die nor mv duqv sienx, ninh jiex seix. Hnangv naaiv nor, ninh gorngv ninh mv haih sienx weic zuqc ninh oix zuqc mingh buangh ninh nyei die maa. Se gorngv ninh sienx liuz Tin-Hungh nor, ninh ziouc mv duqv buangh die maa. Wuov zanc nor yie yaac ko jangx sienx mv lauh nor, mv haih kuinx ninh. Hnangv nor bun cing gorngv wuov zanc dongh meih sienx liuz nqa'haav meih daaih zoux haeng doh, meih maa ziouc se mv gaengh sienx nor maah, hnangv naaiv nor orqc? Mv gaengh sienx. Mv baac yie nyei maa duqv mbuox jiex yie nyei, se gorngv yie oix zoux Tin-Hungh nyei gong duqv nyei, mv baac se gorngv yie buangh zuqc haaix nyungc hnyouv kouv aqv, mv dungx mbuox ninh. Hnangv nor, zeiz nyei oc. Hnangv nor da'yietv dongh mbuo hiuv taux naaiv Yauh fin-saeng ninh hnangv haaix nor daaih hiuv duqv taux Tin-Hungh se yiem ninh faix nyei ziangh hoc orqc, ninh mingh sienx Tin-Hungh nyei horqc dorngh doqc Ging-Sou, doqc sou. Hnangv nor maaih qangx duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mv gunv domh mienh maa mv sienx orqc, mv baac ninh daaih sienx liuz ninh yaac ginv daaih zoux haeng douh. Hnangv jangx ninh gorngv nor, dongh ninh ginv daaih zoux haeng douh nyei ziangh hoc orqc, ninh maa mv a'hneiv weic zuqc ninh oix zuqc guangc, meih oix zuqc guangc gong, haaix nyungc gong nor dongh yie haiz jiex nyei. Wuov zanc yie yiem Singapore nyei wuov dienx taaih zoux gong nyei. Yie mv zeiz ดารา orqc. Yie se zoux faan waac nyei. Faan wuov deix สารคดี aqv. Zeiz nyei. Hnangv nor nqa'haav meih ginv guangc norm gong liuz aeqv, daaih zoux haeng douh. Ok, hnangv haaix nor, mv zuqc naaiv mbuo bieqc mingh naaic da'nyeic norm waac naaic, Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc meih daaih zoux haeng douh, meih gaamv duqv guangc jienv meih nyei gong gengh lengc jeiv gorngv mbuo hiuv duqv Singapore ninh mbuo zoux gong ninh mbuo duqv nyaanh camv nyei, ninh mbuo nyei mungv, ninh mbuo nyei guoqv yaac benx wuov hnangv jangx gorngv longx nyei orqc, wuov nyungc-nyungc maaih nzoih nyei. Mv baac ninh ginv daaih Taiv deic zoux haeng douh kouv nyei, maaih ziex nyungc kouv nyei, liuz ninh aengx faix mingh yiem mbong caux mienh. Meih weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc meih, liuz meih gaamv duqv guangc naaiv deix liuz aqv, daaih zoux haeng douh? Yie se mingh yietc norm mienh lunx mienh nyei wuic aqv, yie nyei jiu-baang. Ninh mbuo koi norm mienh lunx mienh nyei wuic. Yie yaac mv hiuv duqv wuov norm wuic nyei hoc-dauh, mv baac yie ziouc gan jienv yie nyei doic mingh aqv. Naaiv ninh nyei hoc-dauh se yiem jienv wuov I^saa^yaa da'luoqc zaang orqc, da'luoqc zaang wuov Tin-Hungh mbuox I^saa^yaa yiem, I^saa^yaa da'luoqc zaang, Tin-Hungh naaic haaix dauh oix mingh aqv, yiem jienv wuov da'betv yiemc wuov. Ninh gorngv, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh oix weic yie mbuo mingh. Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Orqc, hnangv nor yie mingh wuov norm wuic nyei ziangh hoc yie yaac se zueiz jienv wuov ndaangc. Hnangv nor, haeng douh se yietc dauh haeng douh daaih caux mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, yie ziouc gorngv, Yie oix, yie laengz mingh. Hnangv nor, nqa'haav ninh ziouc gorngv, Hnangv nor haaix dauh laengz zoux bun Tin-Hungh zoux, oix zoux Tin-Hungh nyei gong nor, gunv yangh cuotv daaih. Hnangv nor weic zuqc yie zueiz wuov ndaangc orqc, yie ziouc yangh cuotv mingh, yie ziouc huingx nqaang mangc nyei ziangh hoc mv maaih yietc dauh, yie ganh yietc dauh hnangv. Hnangv nor yie ziouc gorngv, Binc aqv, mv maaih haaix dauh mingh, mv baac yie yaac oix mingh nyei. Hnangv nor yie ziouc yiem wuov zorqv yie nyei maengc fongc horc liuz bun Tin-Hungh. Nqa'haav naaiv norm mienh lunx mienh nyei wuic se yiem wuov Malaysia. Nqa'haav yie mbuo nzuonx taux Singapore, yie ziouc mingh lorz wuov dauh missionary orqc. Yie gorngv ih zanc yie fongc horc yie nyei maengc bun Tin-Hungh, yie yaac maaic gong zoux jienv nyei, yie oix zuqc hnangv nor nyei fu-sux Tin-Hungh. Haaix nor ninh ziouc heuc yie mingh ninh nyei office tengx ninh orqc. Hnangv nor wuov zanc nor, ninh mbuo bun yie zoux nyei se gaqv zeiv caux jienv net wuov stamp aqv, ส่ง wuov เอกสาร cuotv hnangv nor. Yie ziouc yiem wuov zoux ninh mbuo nyei อาสาสมัคร orqc, zoux duqv 1 hnyangx hnangv nor. Mv baac yie yaac mv zeiz gorngv zanc-zanc mingh aqv, lauh lauh yie cingx mingh yietc nzunc. Hnangv nor nqa'haav ninh mbuo aengx koi yietc norm siang nyei gong, ninh mbuo ziouc naaic yie oix bieqc mingh caux ninh mbuo zuangx jienv zoux nyei fai. Haaix nor yie ziouc hnamv gorngv, yie zungv zorqv yie nyei maengc fongc horc bun Tin-Hungh, yie mv maaih sic naaic aengx zorqv nzuonx sueih Tin-Hungh ganh dorh jauv. Haaix nor yie ziouc yiem wuov zoux duqv 10 hnyangx. Nqa'haav yie ziouc gorngv, se gorngv yie oix zoux Tin-Hungh nyei gong, yie oix zuqc gauh hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor yie nyei jiu-baang ziouc paaiv yie mingh doqc Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo gorngv nor yie mv bun yie yiem Singapore doqc, weic zuqc gamh nziex yie, yie mv nangc oix doqc sou nyei mienh aqv, yie oix mingh naaiv mingh wuov. Hnangv nor ninh mbuo ziouc paaiv yie mingh go go nyei. Hnangv nor yie ziouc duqv yiem wuov doqc liuz 4 hnyangx zopv aqv, yie ziouc nzuonx taux Singapore aengx, jiu-baang aengx fungx yie cuotv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo daaih hiuv taux gorngv ninh nyei maengc dongh ninh hnangv nor zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh yiem dongh ninh mingh mienh lunx wuic nyei ziangh hoc, yaac Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh se yiem wuov I^saa^yaa Sou orqc. Hnangv jaax ninh gorngv nor, ninh laaic duqv mienh cuotv camv nyei nor, ninh yiem wuov ndaangc cuotv liuz mv baac maiv maaih dauh gan jienv ninh mingh orqc. Tin nqaang mv buatc yietc dauh, se ninh ganh hnangv. Mv baac ninh yaac a'hneiv nyei zorqv ninh ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh yaac ninh zoux liuz ninh yaac jangx jienv orqc, ninh zorqv ninh ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, ninh yaac jangx jienv gorngv ninh nyei maengc benx Tin-Hungh aqv. Ninh mv gaengh, mv haih aengx zorqv nzuonx daaih aqv. Hnangv naaic nor ninh ziouc ginv dingc hnyouv daaih taaih deic zoux haeng douh caux mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic nor dangh mbuo maaih maanc mingh naaic taux wuov da'faam joux waac naaic, naaic gaax weic haaix diuc ninh ginv zoux gong caux mbuo Iu-Mienh. Mv baac ndaangc oix bun wuov bieqc da'faam norm waac naaic, gorqv-kaeqv mangc gaax jiu tong deix mangc gaax mbuo maaih mienh muoz caux mbuo mangc deix mbuo yiem haaix bung yiem haaix loc ninh mbuo duqv fiev deix haaix nyungc waac daaih buangh mbuo fai? Maaih camv dauh nyei ninh mbuo fiev daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz zingh, laengz zingh dongh ndau wuov mbuo duqv gorngv waac njiec naaiv nor orn deix ninh mbuo nyei hnyouv la'haaix oc. Liuz nor yie buatc maaih dauh heuc ndau wuov, heuc Nadin Bei oc, dangc mienh, dangc mienh gorngv laengz zingh camv haic, dongh taux ndau wuov dienx taaih nyei fin-saeng, laengz zingh camv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yaac fih hnangv nyei oc dauh dauh. Yaac maaih dauh heuc ga'naaiv laaix Vilasak nor, hnangv daaih mv dauh nor daaih yiem naaiv Taiv deic oc, ninh fiev Janx-Taiv gorngv waac, meih hiuv nyei fai dauh Vilasak? Uv Gueix fin-saeng oc, Uv Gueix mv zeiz gorngv dorngc, Uv Gueix, Ba'luangx Uv Gueix yiem jiex Pa'leic oc. Pa'leic, hiuv longx haic oc, weic zuqc hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov mienh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih caux jienv mangc oc, mangc naaiv norm video dongh yie mbuo juangc jienv zoux naaiv. Laengz zingh oc wuov Uv Jiem Gorx yaac duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo mangc oc, maaih ziex dauh. Laengz zingh oc mienh muoz, mv gunv yiem Taiv deic fai oc yiem wuov gauh camv nor yiem wuov Janx-Zei guoqv oc, hnangv nor laengz zingh meih mbuo camv oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih mangc jienv naaiv norm video. Alisa, Alisa Paan Pichit, hnamv daaih ninh hiuv duqv พี่นาลี nyei nor, hiuv duqv gorngv ninh yiem Mungv Naan fai oc, dauh Alisa. Zeiz aqv, zoux gong yiem wuov แม่น้ำโขง nyei. Yiem แม่น้ำโขง nyei, hiuv duqv พี่นาลี, ninh fiev พี่นาลี daaih. คิดถึงพี่นาลี nor, ninh gorngv jangx taux พี่นาลี nyei oc. Hnangv naaiv nor, aengx maaih ziex dauh orqc, wuov yiem naaiv Janx-Zei nyei mienh muoz orqc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Hnangv naaiv nor orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv dongh mbuo yietc zungv daaih bieqc daaih juangc jienv mangc orqc. Hnangv naaiv nor, yiem norm ziangh hoc mbuo aengx ndaangc mbuo oix mingh ganh norm waac naaic, gorqv-kaeqv maaih hnyungv jaa nyei fai? Gorngv maaih nor mbuo oix mingh da'faam norm waac naaic. Mbuo mingh da'faam norm waac naaic, mbuo mingh da'faam norm waac naaic. Maaih dauh gorngv yiem Zing, Alisa ninh gorngv ninh yiem Zing Maix oc, ninh yiem Zing Maix. Maaih dauh heuc Bungx, ga'naaiv Bungx Nyaanh fai Bungx, ndau wuov hnamv daaih yiem Mungv Naan, yiem Janx-Zei nyei mienh, ninh fiev daaih ndaamv dien nyei. Laengz zingh oc, dongh fiev daaih. Hnangv nor mbuo mingh taux da'faam norm waac naaic maah. Ok, hnangv naaiv nor jang meih gorngv orqc, meih daaih sienx liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor daaih sienx Tin-Hungh liuz aqv, hnangv haaix nor zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh liuz aqv, meih daaih Taiv deic, meih daaih hnamv jienv oix daaih Taiv deic fai liuz aqv, meih hnangv haaix nor ginv liuz zoux gong caux yie mbuo Iu-Mienh? Yie mingh doqc Ging-Sou se weic yie oix daaih ziangh Taiv Guoqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie wuov zanc caux wuov norm wuic zoux gong nyei ziangh hoc, yie buatc taux mienh, mv baac ninh mbuo heuc Yauz oc, caux jienv Aakaa. Hnangv nor nzunc nzunc yie zoux ziangx yie nyei gong, yie ziouc oix zuqc dorh jienv yie nyei gong nzuonx Singapore, weic zuqc Singapore benx yie mbuo nyei wuov domh office oc. Hnangv nor yie ziouc gorngv, ei, se gorngv yie mv zuqc nzuonx biauv nor, zuqc caux naaiv deix mbong zaangc mienh yiem ndongc naaic nyei yaauc, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz aqv, nqa'haav yie ziouc, yie nyei weiv ziouc gorngv, se gorngv yie oix zoux Tin-Hungh nyei gong, yie oix zuqc mingh doqc Ging-Sou. Haaix nor yie nyei jiu-baang yaac a'hneiv nyei paaiv yie, fungx yie cuotv mingh doqc Ging-Sou. Doqc liuz Ging-Sou ziangx, wuov ndaangc mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc lorqc, wuov yie oix bieqc nyei wuov norm wuic, ninh gorngv, ninh mbuo gorngv yie zungv njiec 32 hnyangx aqv, gox haic aqv. Ninh mbuo mv haih zipv yie zoux missionary, weic zuqc hoqc waac aqc haic. Hnangv nor yie ziouc gorngv, o, se gorngv mv zeiz naaiv norm wuic, yie sienx gorngv Tin-Hungh aengx maaih ganh norm wuic bun yie duqv bieqc caux ninh mbuo zuangx gong zoux nyei. Mv baac nqa'haav yie doqc zopv Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc tiuv ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo nyei ความคิด aqv. Hnangv nor yie ziouc duqv wuov bieqc mingh wuov norm wuic caux ninh mbuo. Hnangv nor yie oix zuqc yiem wuov Lopburi caux jienv พระบาท สระบุรี oix zuqc doqc ziangx Taiv waac ndaangc, oix zuqc doqc 3 hnyangx. Zopv ป.6 nyei ziangh hoc ninh mbuo cingx bun yie daaih caux mbong zaangc mienh zoux gong. Hnangv nor, ndaangc yie bieqc daaih caux mienh zoux gong nyei ziangh hoc nor, yie haih สนใจ wuov Akhaa caux jienv mienh. Zoux haaix nyungc yie สนใจ ninh mbuo? Weic zuqc yie zinh ndaangc maaih wuov, maaih qangx aqv caux ninh mbuo orqc. Hnangv nor yie ziouc gorngv, o, se gorngv yie duqv fongc horc yie nyei maengc, yie oix caux Akhaa yaac duqv, mienh yaac duqv. Mv baac nqa'haav yie doqc zopv wuov ป.6 ziangx Taiv waac nyei ziangh hoc, wuov yie mbuo nyei wuic nyei Akhaa nyei gong nor, ninh mbuo qiemx zuqc mienh fiev sou caux jienv faan waac. Hnangv nor, naaiv mv zeiz Tin-Hungh bun yie nyei zingh nyeic. Nqa'haav yie ziouc mangc taux, orqc, yie mbuo nyei wuic nor ziouc bun yie mbuo mingh mangc norm-norm mbong zaangc mienh nyei gong. Hnangv nor mv baac yie nyei hnyouv nor corc ziangx taux wuov Akhaa caux jienv mienh. Nqa'haav mingh mangc mienh nyei ziangh hoc, yie buatc taux maiv maaih mienh caux mienh lunx mienh zoux gong. Hnangv nor yie nyei hnyouv ziouc gorngv, se gorngv mv maaih mienh caux mienh lunx mienh zoux gong, dieh hnoi nor jiu-baang hnangv haaix nor haih maaih mienh? Hnangv nor yie ziouc gorngv, naaiv zeiz aqv. Hnangv benx yietc kuaaiv jigsaw aqv. Se yie duqv bieqc taux bun wuov ภาพ aqv, ที่สมบูรณ์แบบ aqv. Hnangv nor yie ziouc, mv baac yie yaac mv hiuv duqv gengh zeiz nyei fai nor, yie ziouc mingh maaih mbong laangz mingh nziaauc naaic luangh dorc. Yie mingh nziaauc naaic luangh dorc nyei ziangh hoc, yie ziouc caux naaic luangh dorc gorngv, yie gorngv, yie buatc taux mienh nyei jiu-baang mv maaih mienh caux mienh lunx mienh zoux gong, yaac mv maaih mienh caux fu'jueiv zoux gong. Yie haih oix bieqc daaih caux. Hnangv nor naaic dorc nor ninh ziouc nyiemv jienv, ninh ziouc gorngv mbuox yie, ninh gorngv, Naaic Yauz aac, wuov zanc nor yie mv gaengh maaih mienh mbuox lorqc, Nelly benx yie nyei zien mbuox oc. Ninh gorngv, Yie daux gaux 28 hnyangx aqv, mv maaih mienh. Yie sienx gorngv meih se wuov dauh. Yie ziouc mbuox naaic dorc yie gorngv, Yie mv sienx yie benx wuov dauh, mv baac yie a'hneiv, yie a'hneiv, yie sienx gorngv Tin-Hungh duqv heuc diex dauh nyei, mv baac wuov dauh mv duqv daaih. Hnangv nor, yie a'hneiv nyei, yie bieqc taux jiez gorn nyei ziangh hoc ziouc caux mienh lunx mienh zoux gong, caux fu'jueiv caux mienh lunx mienh zoux gong. Ih zanc nor gox aqv, mv nangc maaih qaqv nor, nor caux mienh gox mienh zoux gong hnangv. Ok, hnangv naaic nor, laengz zingh orqc, mbuo hiuv mbuo haiz deix gorngv orqc, ninh hnangv haaix nor weic lengc jeiv nyei ninh ginv caux mbuo mienh zoux gong hnangv ninh gorngv nor, ninh hietv hnyouv maaih hnyouv taux i fingx se Akhaa caux mbuo Iu-Mienh fingx, mv baac Akhaa qiemx zuqc se Faan Sou nyei mienh, mv baac ninh nyei zingh nyeic nor se mv zeiz daaih mv bung. Hnangv nor ninh maaih hnyouv se lengc jeiv nyei guen hnyouv, maaih hnyouv dongh oix ceix mienh lunx wuov bung, dorh mienh lunx wuov bung. Hnangv naaic nor dongh ninh mingh duqv buangh Naix Luangh fin-saeng nyei ziangh hoc, hnangv Naix Luangh fin-saeng gorngv nor orqc, ninh daux gaux duqv 28 hnyangx aqv, lorz yietc dauh haeng douh fai maaih haeng douh fungx maengc, fungx horqc maengc daaih caux mbuo Iu-Mienh zoux gong yaac lengc jeiv nyei ceix mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx orqc. Hnangv naaic nor naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh dau wuov Naix Luangh fin-saeng mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, Tin-Hungh ganh fungx Naix Yaux fin-saeng daaih caux mbuo Iu-Mienh orqc. Hnangv naaic nor naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix, benx mbuoqc horngh haic nyei jauv bun taux mbuo Iu-Mienh. Liuz, lengc jeiv nyei, hiuv nyei fai, gorqv-kaeqv aac, yiem naaic norm hnyangx taux ih zanc yiem meih duqv zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh daaih caux yie mbuo Iu-Mienh zoux gong taux ih hnoi, orqc, taux ih hnyangx duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Meih gorngv yie? Daaih caux yie mbuo Iu-Mienh zoux gong. Orqc, yie caux mienh zoux gong 27 hnyangx loh. 27 hnyangx orqc, dongh meih, hnangv naaiv nor oix jiu tong bun mbuo hiuv deix dien gorngv naaiv 27 hnyangx yiem dongh daauh hnyangx ninh daaih taux Maaiz Mbong, ninh duqv buangh Naix Luangh fin-saeng liuz taux ih hnyangx 27 hnyangx aqv. Liuz yiem ih hnyangx fai bieqc dinh norm hlaax orqc, bieqc dinh norm hlaax ninh se zoux gong ih zanc duqv 65 hnyangx aqv. Hnangv naaiv nor ninh oix nzuonx biauv aqv. Hnangv naaiv nor ninh nyei zoux gong nyei ziangh hoc oix nzengc aqv. Orqc, hnangv naaiv nor caux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung zoux gong duqv 27 hnyangx. Yiem naaiv jiu tong deix bun mbuo hiuv, yiem naaiv 31 orqc, faah hlaax naaiv, yiem mbuo nyei domh zuangx dorngx yiem Meiv Janv deic Zingh Haiv naaiv, mbuo oix mbenc norm gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix lengc jeiv nyei laengz zingh naaiv dauh haeng douh Naix Yaux fin-saeng. Hnangv naaiv nor tov jiu tong bun mbuo mienh muoz orqc, duqv maaih buonc juangc jienv. Se gorngv yiem naaiv Taiv deic orqc, mbuo yietc zungv daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv hoc laengz zingh Naix Yaux fin-saeng yiem naaiv mbuo nyei domh zuangx dorngx oc, yiem naaiv Meiv Janv deic. Mv baac se gorngv yiem ganh norm guoqv, yiem ganh norm deic-bung nyei mienh, Laauv fai Janx-Zei Guoqv fai, mangc gaax yiem hnoi yie caux Kaeqv Fuqv fin-saeng jiu tong jienv gorngv yie mbuo oix hnangv naaiv zoux video bungx cuotv yiem benx ไลฟ์สด hnangv naaiv benx video naaiv, liuz bun mbuo mienh muoz duqv maaih buonc juangc jienv mangc orqc. Yiem 31 wuov hnoi, nduoh norm bienx yiem nduqc ndorm nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor tov jiu tong fienx bun mbuo mienh muoz, lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh orqc, duqv hiuv liuz mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv norm hnoi dongh mbuo juangc jienv mbenc zoux leiz-baaix laengz zingh Naix Yaux fin-saeng. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei orqc, gengh laengz zingh haic wuov Naix Yaux fin-saeng dongh ninh zorqv maengc yaac fungx bun mbuo Iu-Mienh zoux gong caux mbuo Iu-Mienh 27 hnyangx aqv. Hnangv naaiv nor oix naaic diqv dien, lengc jeiv nyei dongh meih, dongh yie hiuv duqv meih, meih yiem biei norm laangz orqc, se da'yietv norm laangz meih mingh Maaiz Mbong. Maaiz Mbong meih yiem mbu'ziex hnyangx? Yie ziangx mv duqv, yietc zungv yie hnamv daaih yie yiem yietc norm dorngx buo biei hnyangx hnangv nor. Mv baac yie yiem, ih zanc yiem Nam Lukv nor, lauh duqv 10 lengh hnyangx aqv. Ok. Hnangv naaiv nor meih yiem, da'yietv meih yiem Maaiz Mbong hoqc waac aengx caux zoux gong caux mienh lunx buo biei hnyangx, yiem Hueic Datc Kuan biei hnyangx, aengx yiem Paav Leic buo biei hnyangx, liuz aengx njiec yiem Horqc Pakv orqc, domh zuangx dorngx i buo hnyangx, liuz aengx suiv taux Mungv Naan 10 hnyangx se yiem wuov norm luqv laangz. Hnangv naaiv nor meih buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh lengc jeiv nyei, haaix norm laangz gauh aqc jiex fai, fai haaix norm laangz buatc haiz Tin-Hungh, hnangv jiex gorngv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh meih lengc jeiv nyei meih yiem naaiv deix laangz orqc, weic zuqc hnangv mv deix Maaiz Mbong laangz nor, hnangv Datc Kuan laangz yaac gengh wuov zinh ndaangc nyei ziangh hoc, 10, 20 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv, jauv jauv-maeng yaac mv maaih, wuov douz yaac mv maaih, oix zuqc buov dang, oix zuqc yangh jauv faaux njiec. Hnangv lengc jeiv nyei yiem Paav Leic jiu-baang orqc, Paav Leic laangz mv maaih sienx Tin-Hungh mienh orqc, wuov laangz zaangc mienh yaac gengh orqc, maaih hnangv naaiv gorngv nor, gengh ziex nyungc dongh aqc nyei, mv baac meih, Tin-Hungh dorh jienv meih nyei jiex daaih. Meih hnangv nor mangc nzuonx mingh, meih hnangv haaix nor buatc taux Tin-Hungh nyei en dorh jienv meih yiem naaiv deix i buo biei norm laangz? Lengc jeiv oix gorngv taux haaix norm laangz fai buatc taux Tin-Hungh nyei en? Norm-norm laangz maaih aqc nyei yaac maaih hungh heic nyei orqc. Hnamv daaih yiem lauh deix caux ninh mbuo nor ziouc zuoqc ninh mbuo. Ninh mbuo yaac haiz hiuv duqv gorngv yie qiemx zuqc hnangv nor nyei, ninh mbuo tengx yie. Hnangv nor yie, se gorngv beiv nor, yie gorngv yiem wuov Hueiv Da'kuan, yie yiem wuov m'sieqv dorn nyei wuov maengc gu'nyuoz aqv, camv dauh ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc ndongc naaic nyei kouv aqv, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor zoux bun yie maaih qaqv, maaih hnyouv. Mv gunv mienh naaiv fingx nor mv nangc zipv m'sieqv dorn oc, zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac naaiv guanh m'sieqv dorn naaiv bun yie buatc taux yie mbuo m'sieqv dorn Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv, Tin-Hungh lengc jeiv nyei longc. Hnangv nor, gorngv taux Naamh Lukv nor, yie zungv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh mbenc yietc dauh daaih caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, yie mbuo mv maaih nyaanh. Hnangv nor tov meih paaiv yietc dauh gong-mienh, yie mbuo mv zuqc bun nyanc hnaangx nyei. Hnangv nor Tin-Hungh ziouc ginv yie daaih. Hnangv nor, naaiv yie se nqa'haav cingx hiuv duqv hnangv nor. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yiem Naamh Lukv laangz oc, maaih mienh camv nyei gengh hnamv yie, gengh tengx yie. Yie benx yietc dauh Singapore nyei janx oc, yie yiem biauv mv zoux jiex haaix nyungc. Hnangv se gorngv oix zorqv norm hietc dingx an jienv paan-nangh, yie yaac mv haih zoux nyei wuov nyungc aqv. Se gorngv mv maaih wuom nor, mv maaih wuom. Mv maaih wuom nor ziouc mv maaih wuom aqv. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor mingh lorz wuom. Mv maaih douz nor, yie yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux. Se gorngv maaih naang nor, yie yaac haih biaux cuotv biauv nyei wuov nyungc. Hnangv nor maaih camv nyungc yie gengh buatc Tin-Hungh nyei en ziec jienv yie. Yie hnangv zeiz bieqc daaih zoux Tin-Hungh nyei gong wuov nyungc aqv. Se Tin-Hungh daaih njaaux yie, ziouc bun wuov sienx ninh nyei mienh oc daaih tengx yie, bun yie haih zoux ziangx Tin-Hungh paaiv bun yie nyei wuov nyungc aqv. Hnangv nor yiem naaiv norm รายการ yie yaac oix laengz zingh norm-norm jiu-baang yie yiem jiex nyei oc. Ninh mbuo hnamv yie, tengx yie. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv hemx yie nyei fai lorqc, mv baac ninh mbuo zanc-zanc gorngv, Aav, naaiv yaac aengx heuc yie mbuo daaih tengx ninh tiuv nqaeqv aqv. Mv maaih lorqc. Mv baac haih laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo, yie hoqc hiuv yietc zioux waac ninh mbuo gorngv, yie gorngv ninh mbuo nyei qaqv mv zaaix. Heuc ninh mbuo, ninh mbuo ziouc taux wuov nyungc. Hnangv nor yie duqv สำเร็จ oc, zoux haeng doh gorngv weic cuotv liuz maaih mienh ninh mbuo hnamv yie, laengz muangx yie, hiuv nyei yie njaaux ninh mbuo. Aengx caux jienv maaih naaic luangh dorc oc yiem jienv ga'hlen aqv, daaih tengx yie, daaih orn yie nyei hnyouv, daaih weic yie daux gaux. Zinh ndaangc yaac maaih feix orn dorc nyei orqc. Hnangv nor yie nzuonx biauv hitv kuonx nyei ziangh hoc, feix orn dorc yaac daaih naaiv njaaux jiu-baang lorz haaix. Hnangv nor yie gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv camv haic, yiem mienh yaac yiem wuov mission. Zeiz nyei. Yie ganh nyei jiu-baang yaac zeiz oc, Singapore nyei jiu-baang, ninh mbuo mv guangc yie. Naaiv 40 hnyangx aqv, yie nyei journey aqv, ninh mbuo tengx jienv yie, orn hnyouv yie, mv guangc yie. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh. Buatc Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng. Yaac meih nyei maengc yietc hnangv gorngv yietc diuh maengc bun yiem yie mbuo mienh nyei mbu'ndongx. Yie mbuo hnamv daaih ziex norm jiu-baang, se gorngv bun ninh mbuo yiem naaiv ih zanc ninh mbuo maaih qangx, yie hnamv daaih dauh dauh zungv oix maaih hnyouv oix gorngv laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh yie mbuo heuc fin-saeng maa yaac duqv, heuc za'gengh laengz zingh. Yie heuc yie พี่นาลี haih dorh yie mbuo, haih dorh jiu-baang, yaac haih njaaux mienh, yaac haih dorng zuangx. Yie buatc naaiv ndau wuov Lai Jiem fin-saeng benx yietc dauh dongh ndau wuov yie heuc naaiv Yaauh Dorc, heuc naaiv Yaauh Dorc gengh ceix ninh cuotv daaih yiem yie mbuo nyei jiu-baang mbu'ndongx, benx yietc dauh dongh ndau wuov, dongh maaih cong-mengh nyei mienh, haih benx bieiv nyei mienh. Ih zanc Lai Jiem fin-saeng yaac benx yie mbuo nyei jiu-baang bieiv yiem naaiv Taiv deic. Gengh laengz zingh naaiv benx yietc deix dongh ndau wuov naaiv yaac dorh guangc jienv meih nyei, mv zeiz guangc lorqc, meih bun meih nyei maengc yiem naaiv Taiv deic, yiem mienh nyei jiu-baang, tengx yie mbuo mienh nyei jiu-baang. Yie nyei mienh waac mv gaux, yie mv haih lorz duqv haaix nyungc waac gorngv ndutv haaix camv bun meih. Mv baac yie hnamv daaih maaih ziex dauh yie naaiv jiu-baang mienh muoz-doic haaix dauh maaih qangx gorngv nor, yie hnamv daaih camv haic, bun ninh mbuo gorngv haih zaamv, gorngv haih nzengc. Hnamv daaih Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, dongh mbuo bun maengc taux Tin-Hungh. Se laengz zingh. Lengc jeiv nyei dengv ndau wuov mbuo mienh nyei jiu-baang yiem naaiv Taiv deic se ih hnoi naaiv benx lengc jeiv nyei, mv gaengh taux 31 hnoi oc, mv baac se gorngv ndaangc deix. Laengz zingh, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Aengx gorngv taux 30 naaiv yie buatc ndau wuov laah doix zuqc ndau wuov mbuo mv bung mbuo heuc leiz-baaix saan oc. Leiz-baaix saan, 31 leiz-baaix saan oc. Mbu'ziex norm ziangh hoc, mbu'ziex norm ziangh hoc ziangh gorngv nangc. Nduoh norm bienx, nduoh norm zanc. Nduoh norm zanc, nduoh norm bienx. Nduoh norm bienx, nduoh norm zanc. Hnangv naaic nor, wuov dongh yiem Taiv deic mv deix orqc, se gorngv haih daaih nor, tov daaih caux jienv orqc, juangc jienv hoqc yaac laengz zingh wuov naaiv Yauh fin-saeng mbuo juangc jienv zoux yietc norm leiz-baaix weic laengz zingh orqc. Hnangv naaic nor, yiem hnangv jangx gorngv nor, se gorngv mbuo yiem go orqc, yiem ganh norm guoqv nyei, hnamv daaih mangc gaax yiem naaic norm qangx, yie zuqc aengx tov gorx-kaeqv tengx jienv hnangv nor mbuo hnangv nor zoux naaiv video daaih cuotv, cuotv naaiv Zoom daaih liuz, cuotv naaiv Facebook daaih bun mienh muoz yietc zungv orqc duqv buatc duqv juangc jienv caux jienv a'hneiv orqc hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor se orqc laengz zingh wuov naaiv Yauh fin-saeng dongh ninh yiem biei norm laangz ninh yaac zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh yaac caux zoux gong caux mbuo nyei wuov mienh mbu'ndongx. Liuz mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh yaac za'gengh dorh ninh orqc, mv gunv ninh mingh taux norm laangz, Tin-Hungh yaac gengh longc ninh yiem wuov norm laangz ceix duqv mienh lunx orqc, mv gunv hnangv yiem Mai Mbongv orqc, yaac ceix duqv ziex dauh hnangv Meix Cing, San Cing mbuo, Meix Siouc mbuo orqc, maaih ziex dauh orqc, liuz aengx faaux da'kuan yaac hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv naaiv lengc jeiv orqc, maaih yie maaih ziex dauh kaeqv dorng mbuo, Faam Gueix mbuo orqc, aengx taux Pa'v Leih yaac maaih Gauv Jauv Tim mbuo orqc, hnangv naaic nor aengx njiec taux domh zuangx dorngx yaac laengz zingh dongh ninh dengv jienv liuc leiz lorz zinh lorz nyaanh daaih gomv orqc mbuo nyei domh zuangx dorngx norm-norm biauv dongh mbuo haih duqv ceix daaih se laengz zingh wuov Tin-Hungh longc naaiv Yauh fin-saeng duqv dengv tengx jienv mbuo Iu-Mienh orqc, gengh zaangv jienv dengv jienv ceix, mv zeiz ceix mienh hnangv, aengx ceix dorngx dauh caux jienv orqc. Naaiv gengh laengz zingh orqc, laengz zingh wuov naaiv Yauh fin-saeng camv haic. Liuz ih zanc ninh duqv mingh taux Mungv Naan yiem wuov Naamh Luqv laangz 10 hnyangx nyei dorngx aqv orqc. Hnangv naaic nor, liuz ih hnyangx ninh, mbuo heuc Janx-Taiv waac gorngv heuc เกษียณ fai ninh zoux gong nyei hnyangx-jeiv gaux aqv, taux dorngx aqv, 65 hnyangx aqv. Yiem naaiv ih zanc ih hnoi 19 orqc, nyei fai? Ih hnoi 18 oc. 18 orqc. Ih hnoi 18 yiem naaiv mingh nziex yietc hlaax lengh deix dien hnangv orqc. Yiem feix hlaax, ninh mv gaengh duqv maaiz cingx daaih biux, mv baac yiem feix hlaax, mv zinh ndaangc 28 feix hlaax nor ninh oix zuqc ndaix nzuonx ninh nyei guoqv orqc. Hnangv nor ninh mv duqv caux mbuo Iu-Mienh zoux gong aqv, ninh nzuonx ninh nyei guoqv aqv. Mv baac hnamv jienv gorngv dingc hnoi ninh aengx manc-manc haih lorz qangx daaih mangc mbuo, se lauh lauh aengx oix daaih mangc nzunc baav yie mbuo, mv baac mv zeiz duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv zoux gong hnangv orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei mbuo gengh laengz zingh camv haic orqc, laengz zingh. Hnangv naaic nor mbuo mienh muoz duqv mangc jienv mbuo yaac fiev deix orqc laengz zingh nyei waac bun naaiv Yauh fin-saeng orqc, njiec an jienv naaiv yaac duqv nyei orqc, dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh maengc daaih, mbuo yaac duqv laengz zingh deix ninh orqc. Hnangv naaic nor, ga'kaeqv mangc gaax hnangv nor. Yie aengx gorngv deix waac duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Meih mbuo mingh Singapore nziaauc duqv nyei oc. A'hneiv zingh oc. Mingh Singapore nziaauc duqv nyei oc, mv baac cingx daaih biux haaix dauh tengx maaiz. Tin-Hungh, tov Tin-Hungh mbenc, tov Tin-Hungh mbenc. Naaiv yie buatc ziex dauh fiev laengz zingh, laengz zingh naaiv youz dorh nyei buonc yiem naaiv yaac maaih camv dauh nyei orqc. Naaiv camv nyei, doqc mv nangc nzengc orqc, doqc mv nangc hingh. Yie hnamv daaih buatc maaih camv dauh nyei. Laengz zingh dongh dauh dauh dongh fiev daaih yiem naaiv oc, caux yie mbuo naaiv muangx yie mbuo se laengz zingh camv. Hnangv nor, norm ziangh hoc mbuo hnamv naaiv dauh heng douh mbuo, mbuo laengz zingh nor mbuo zatv deix mba'nziu fungx mba'nziu daaih oc. Yiem mbuo wuov orqc, zatv mba'nziu fai fungx deix mbu'ndongx nyei laengz zingh orqc, wuov naaiv Yauh fin-saeng daaih oc. Hnangv naaiv nor, yie buatc mienh fungx daaih mv dingh yietc dangh nyei naaiv. Naaiv gorngv liuz ninh mbuo laengz jeiv nyei gengh orqc, laengz zingh maaih ziex dauh orqc. Naaiv ninh mbuo ziex dauh. Hnangv naaiv dauh orqc, naaiv ndin dorc ninh gorngv laengz zingh camv fin-saeng aac. Orqc, fin-saeng naaiv maaih hnyouv hnamv yie mbuo Iu-Mienh oc. Laengz zingh camv orqc, mv dauh dorc. Aengx maaih dauh dorc ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo aengx zoux Ziouv nyei gong camv jienv faaux oc. Orqc, naaiv yiem Janx-Zei Guoqv nyei dorc. Liuz naaiv dauh gorx yaac gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv nor za'gengh laengz zingh orqc meih mbuo yietc zungv dongh meih mbuo fiev jiu tong taux, bieqc taux naaiv orqc. Wuov, maaih dauh Janx-Zei naaiv ninh hopv jienv ninh nyei hnyouv hlo gorx daaih bun fin-saeng oc. Maaih wuov, kaeqv orqc, yiem wuov Meiv Guoqv kaeqv cing orqc, wuov dongh hnyouv gorn, wuov dongh hnyouv gorn nyei da'nyeic dauh orqc, wuov, yiem wuov orqc zoux nyei njaaux doic orqc, yaac duqv bieqc naaiv mangc jienv orqc nor, laengz zingh duqv a'hneiv haic. Dorn Zaan orqc, wuov Zanh Wangc fin-saeng orqc, yaac duqv yiem naaiv. Yietc zungv laengz zingh wuov dorn nutv orqc, yiem wuov Niv Kom wuov yaac duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv mangc orqc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh. Maaih dauh fun, fun yiem ndiev San Loi yaac mangc jienv naaiv orqc, ninh heuc Gaa^dun, ninh maa heuc Gaa^dun orqc, ndau wuov ninh dauh fun heuc San Yaav orqc, faix nyei, ninh mangc yiem ndiev San Loi. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei mv dungx la'kuqv oc, aengx nqa'haav laai bun mbuo aengx jiu diqv dien fienx yiem jienv naaiv bun mbuo 31 orqc, faah hlaax 31 naaiv mbuo mbenc norm leiz-baaix laengz zingh naaiv Yauh fin-saeng yiem naaiv domh zuangx dorngx orqc. Mbuo yietc zungv yiem fatv yiem go orqc, yiem naaiv Taiv deic mbuo mbenc jienv hnyouv daaih lengc jeiv nyei laengz zingh ninh. Ninh guangc ninh nyei, gorngv ninh zorqv ninh nyei maengc fungx mbuo, bun mbuo Iu-Mienh, caux mbuo Iu-Mienh zoux gong yiem naaiv 27 hnyangx orqc. Hnangv naaiv nor, 31 hnoi mbuo bun norm hnoi ninh daaih orn hnyouv daaih mangc ninh, daaih laengz zingh ninh orqc, yiem 31, yiem wuov domh zuangx dorngx. Hnangv naaiv nor gorngv kaeqv aqv nor, lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih qangx daaih buangh mienh muoz yaac aengx duqv wuov naaiv Yauh fin-saeng mbuo haengh douh orqc, dongh hnamv haic mbuo Iu-Mienh liuz bieqc daaih caux jienv taan deix ninh nyei zingh ginx waac. Ninh hnangv haaix nor daaih caux mbuo Iu-Mienh zoux gong liuz buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh jienv ninh maengc. Hnangv nor mbuo gengh laengz zingh haic. Lengc jeiv nyei nor aengx jiu tong diqv dien fienx. Hnangv jang jiez gorn mbuo gorngv nor, njang hnoi hmuangx orqc, njang hnoi hmuangx hietc norm ziangh hoc, njang hnoi hmuangx hietc norm ziangh hoc mbuo aengx maaih yietc norm video dongh mbuo oix zuqc buangh doic se njang hnoi mbuo cingv buo dauh fin-saeng daaih caux jienv mbuo bieqc naaiv juangc jienv hoqc hiuv yietc norm houx-dauh orqc. Naaiv norm houx-dauh se mbuo liepc daaih gorngv zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv orqc. Mbuo hoqc hiuv yietc norm houx-dauh se gorngv zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Yiem naaiv mbuo cingv buo dauh fin-saeng bieqc naaiv dauh caux jienv mbuo porv mengh taan Ging-Sou nyei waac yiem naaiv njaaux mbuo bun mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se maaih Yauh Fuqv fin-saeng orqc, maaih Guo Liemh fin-saeng, aengx caux jienv maaih Zanh Zoih fin-saeng. Hnangv naaiv nor tov mbuo mienh muoz orqc mbenc jienv orqc qangx, lorz jienv qangx liuz njang hnoi hmuangx hietc norm ziangh hoc orqc, mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaiv nor. Naaiv mbuo buatc maaih ndau wuov dangh nqa'haav bun dien ziangh hoc ndau wuov, Naaiv fin-saeng, naaiv Yauh fin-saeng gorngv deix setv mueiz waac. Mv baac ih zanc naaiv ninh buatc maaih ziex dauh laengz zingh, ninh gorngv ndau wuov laengz zingh ndau wuov พี่นาลี, ninh gorngv laengz zingh พี่นาลี, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv nor oc, ceix fuqv พี่นาลี. Yie duqv พี่นาลี mangc wuov มือถือ nyei fai wuov laaiv nor buatc nor lorqc. Maaih mv dauh naaiv ninh heuc ndau wuov นีเริ่มต้นชีวิตใหม่ nor, wuov ตัดควัน nyei mienh orqc, ตัดควัน nyei jiu-baang doic. Aengx maaih Janx-Zei mienh, aengx laengz zingh daaih camv. Maaih camv dauh nyei ndau wuov laengz zingh ndau wuov naaiv Yauh dorc yiem naaiv, mbuo hiuv duqv ndau wuov naaiv Yauh dorc nyei. Yaac lengc jeiv nyei ndau wuov, laaih ndau wuov dongh meih gorngv deix mienh lunx mienh nor, yie hnamv daaih taux วันที่ 31 naaiv, 31 norm hnoi naaiv nor hnamv daaih dauh dauh zungv haih daaih lorqc. Dongh deix mienh lunx mienh dongh ndau wuov naaiv Yauh dorc duqv caux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, tengx ninh mbuo sienx fim, dorh ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo daaih taux Hnamv daaih wuov maaih ziex dauh ninh mbuo mbenc jienv daaih, mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo jiu tong daaih gorngv tov zuiz mv haih daaih weic zuqc maaih deix yaac doqc sou, maaih deix yaac zoux gong, mv baac maaih deix nor ninh mbuo mbenc jienv orqc daaih hnangv naaiv nor. Naaiv za'gengh benx yietc norm qangx dongh mbuo oix lorz qangx daaih buangh doic. Ok, hnangv naaiv nor, ok, hnangv nor aengx oix jiu tong deix dien, oix jiu tong deix dien bun mbuo mienh muoz duqv hiuv taux gorngv yiem naaiv lengc jeiv nyei norm-norm leiz-baaix hmz, leiz-baaix hmz lungh muonz hietc norm nor, mbuo bun naaiv deix fin-saeng, i buo dauh fin-saeng daaih porv mengh njaaux Ging-Sou, benx yietc norm hoc-dauh, yietc norm hoc-dauh. Mv baac hnamv taux gorngv leiz-baaix nyeic, muonz-muonz leiz-baaix nyeic nor, mbuo oix lorz deix ganh nyungc nyei รายการ hnangv naaiv nor orqc, mbuo tov mbuo ganh nyungc nyei video se mbuo cingv ziex dauh fin-saeng fai cingv ziex dauh wuov mbuo hiuv duqv nyei mienh fai oix bieqc daaih zoux zingh ginx yiem naaiv yaac longx nyei orqc. Hnangv naaic nor, benx zoux hnangv yiem maaih deix yiem Janx-Laauv fai yiem Taiv fai yiem Janx-Zei Guoqv fai orqc, hnangv naaic nor yiem Meiv Guoqv fai. Meiv Guoqv nor zuqc jiez sin nziouv deix orqc. Ih naaiv mbuo zuqc jiez sin nziouv deix nor gunv benx zoux duqv. Weic zuqc yie mbuo oix mbenc nor yiem naaiv Janx-Taiv deic nor siec norm maengx taux hietc norm nyei dorngx. Weic zuqc mv deix dorngx nor weic zuqc wuov dauh dauh zungv dingh gong, longc oix zoux gong nzuonx daaih yiem biauv la'haaix nor, maaih ziangh hoc duqv muangx. Weic zuqc mv gorngv yiem Janx-Taiv deic, yiem Laauv deic fai yiem Janx-Zei bung mbuo, yie mbuo mbienc zuqc mv deix ziangh hoc orqc. Ninh nor hnamv daaih Meiv Guoqv bung nor zuqc jiez sin nziouv deix oc. Yaac a'hneiv nyei, a'hneiv gengh haic, a'hneiv haic duqv gorngv maaih ziex dauh duqv caux yie mbuo yiem naaiv zoux zingh ginx gorngv deix, gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc fai dorh haaix nor dorh meih nyei maengc fai haaix nor tengx meih. Ninh nor gunv benx mbuox taux yie mbuo, yie mbuo a'hneiv nyei heuc meih mbuo fai bun meih mbuo daaih caux yie mbuo yiem naaiv duqv buangh doic yiem naaiv oc. A'hneiv ziex dauh. Gorngv yiem haaix norm guoqv gunv benx mbuox daaih, mbuox yie yaac duqv, mbuox ndau wuov Lai Jiem fin-saeng yaac duqv nyei oc. Yiem wuov Facebook fai yiem wuov Messenger gunv benx mbuox wuov. Hnangv naaiv nor laengz jeiv nyei laengz zingh oc. Laengz zingh wuov mbuo mienh muoz yietc zungv duqv bieqc taux jienv buangh doic yiem naaiv. Gengh laengz jeiv nyei, mv gunv yiem naaiv Taiv deic, Laauv fai Janx-Zei Guoqv orqc, hnangv laengz jeiv Janx-Zei Guoqv deix nor gengh jangx taux meih mbuo camv haic orqc, weic laaix zuqc naaiv COVID baengc daaih oix mingh, jangx taux oix mingh yaac mv haih mingh orqc, gengh jangx taux mbuo camv gorx. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc, bieqc daaih mangc nyei mienh liuz hnamv jienv haaix zanc orqc, naaiv norm baengc dingh njiec haih bieqc guoqv cuotv guoqv duqv nor hnamv daaih mbuo aengx maaih qangx duqv buangh orqc, duqv buangh doic. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc, duqv hnamv daaih naaiv yiem naaiv norm video orqc, mbuo aengx haih zoux camv jienv mingh, yiem mbuo aengx haih maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv camv jienv mingh. Hnangv naaic nor, lengc jeiv ih muonz laengz zingh Naaic Yaauh fin-saeng oc. Naaic Yaauh fin-saeng duqv bieqc daaih caux jienv mbuo. Bun dien ndau wuov nqa'haav laai bun ndau wuov Naaic Yaauh dauh fin-saeng dangh ninh maaih dien nyei oix gorngv bun mbuo nyei ih zanc yiem naaiv maaih aav lamh taux cietv betv ziepc laanh mienh yiem naaiv muangx jienv. Bun deix ziangh hoc fin-saeng oc, nqa'haav laai naaiv. Yie oix gorngv nyei waac gorngv ziangx aqv, mv baac yie maaih yietc nyungc yie hieh zinh hnyouv nyei. Yie se oix bun wuov deix zoux die zoux maa nyei ninh mbuo lorz ziangh hoc caux ninh mbuo nyei fu'jueiv yietc norm leiz-baaix yietc nzunc fai i nzunc fai dorh jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv caux ninh mbuo maaic wuov hnangv yie mbuo heuc family worship aqv. Duqv caux ninh mbuo doqc Ging-Sou, caux ninh mbuo daux gaux, aengx bun fu'jueiv gorngv taux ninh mbuo yiem horqc dorngh duqv buangh zuqc haaix nyungc sic fai. Yie nyei hnyouv se oix buatc maaih hnangv nor nyei cuotv daaih yiem norm-norm sienx Tin-Hungh nyei biauv. Zoux leiz-baaix yiem mbuo biauv zong gu'nyuoz oc, caux fu'jueiv duqv gorngv waac longx haic. Zeiz nyei, weic zuqc yie buatc se gorngv fu'jueiv faix nyei, yie mbuo mv maaih haaix nor nyei zoux nor, fu'jueiv hoz daaih nor, ninh mbuo yaac mv maaih yongc zeiv aqv. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ปัญหา nyei ziangh hoc, ninh mbuo daux gaux duqv nyei, ninh mbuo nyei domh mienh haic oix hiuv nyei, oix tengx ninh mbuo nyei wuov nyungc aqv. Hnangv nor naaiv se yie hieh jienv hnyouv lauh haic. Yie maaih qangx yie yaac kuinx yaac gorngv nyei, mv baac taux ih zanc mv gaengh duqv buatc maaih haaix nyungc cuotv daaih. Nor ih hnoi nor nqa'haav laai, ninh yaac dorh duqv gorngv njiec naaiv nor, hnamv daaih maaih mienh duqv muangx duqv haiz camv haic. Yie hnamv daaih dieh dauh nor, hnamv daaih jangx taux norm dorngx, jangx taux ninh mbuo nyei ganh nyei hmuangv doic, ninh mbuo oix zuqc nungx norm qangx. hnamv daaih horpc zuqc zoux leiz-baaix. Gorngv mv zuqc zoux hlo mv baac zoux faix zueiz jienv doqc Ging-Sou baaux nzung la'haaix bun fu'jueiv duqv gorngv taux deix ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh fai. Yie hnamv daaih longx haic oc. Laengz zingh, laengz zingh naaiv yaac dorc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dor-ziec meih mbuo bun yie naaiv norm qangx daaih ziux tongx. Ceix fuqv oc. Ok, hnangv nor naaiv setv mueiz tov naaiv yaac fin-saeng dorh yie mbuo daux gaux yaac meih yaac aengx gorngv deix dien waac jiu tong buangh naaiv deix mienh muoz yietc zungv dorh ninh mangc jienv meih orqc. Laengz zingh ninh mbuo mangc. Dor-ziec meih mbuo oc, hnamv haic meih mbuo. Mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo maaih qangx nor, daaih njaaux Singapore oc. Mingh njaaux, daaih njaaux, mingh njaaux. A'hneiv zipv nyei. Aengx yie yaac nzuonx taux biauv nor yaac mv la'kuqv meih mbuo, yaac daux gaux weic meih mbuo nyei. Nor tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun meih mbuo yiem fatv ninh orqc. Tin-Hungh oix yiem fatv meih mbuo, oix tengx meih mbuo nyei. Mv baac meih mbuo oix zuqc yiem fatv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo se yiem nqa'haav laai nyei naaiv deix hnoi-nyeic orqc, Yesu oix aengx nzuonx daaih nor hnangv nor, bun yie mbuo sienx ninh nyei, sienx longx ninh, yaac longc qangx daaih zorqv Tin-Hungh nyei njoux en bun wuov deix mv gaengh sienx nyei haiz hiuv. Yie tov daux gaux oc. Ziouv aac, yie dor-ziec meih, laengz zingh meih hnamv mienh, laengz zingh meih ganh bun mienh maaih Ging-Sou, bun ninh mbuo yaac haih duqv doqc taux meih nyei waac, yaac haih doqc nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac haih ei jienv zoux, ninh mbuo nyei maengc yaac haih duqv tiuv, duqv goiv yienc, weic zuqc Ziouv aac, meih nyei waac seix nangh nyei. Hnangv nor yie mbuo yaac tov meih ganh ginv, yaac tov meih ganh bun mienh oix fongc horc ninh mbuo nyei maengc zoux meih nyei gong. Weic zuqc se gorngv mienh mv hnamv mienh yaac mv oix zoux mienh nyei gong, dieh nyungc fingx yaac haih aqc duqv bieqc daaih, weic zuqc mienh waac yaac mv hungh hec yaac aqc nyei. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo yaac hiuv nyei, mienh caux mienh zoux gong yaac seix aqc nyei. Mv baac Ziouv aac, se gorngv meih heuc, meih nyei en ziouc oix njiec jienv, meih ziouc oix tengx jienv ninh mbuo. Hnangv nor tov Tin-Hungh meih ganh bun norm-norm mienh nyei jiu-baang haih bieqc bouh yiem meih nyei waac gu'nyuoz, yaac bun ninh mbuo oix ceix fu'jueiv, oix ceix mienh lunx mienh, yaac oix zorqv meih nyei waac zunc bun wuov deix mv gaengh hiuv duqv meih nyei ziouc en nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi yie mbuo nyei mienh lunx mienh, yie mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo buangh nyei kouv naanc camv haic. Ninh mbuo mv maaih jauv cuotv, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor tov Tin-Hungh meih ganh bun zoux jiu-baang gong nyei mienh, yaac bun dorh jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih za'eix hiuv duqv hnangv nor nyei daaih orn hnyouv naaiv deix fu'jueiv, naaiv deix mienh lunx mienh, bun ninh mbuo haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv aac, tov meih yaac bun sienx meih nyei mienh, lorz sienx meih nyei mienh gapv doic, mv zeiz lorz wuov deix mv sienx nyei. Weic zuqc Ziouv aac, nziaang caux hmuangx mv haih zuangx jauv yangh. Hnangv nor tov meih bun sienx meih nyei mienh ninh mbuo maaih noic zuov, maaih noic zuov meih mbenc bun ninh mbuo nyei cai-doic. Ziouv aac, yie mbuo zorqv yie mbuo mienh nyei jiu-baang, mv gunv yiem Laauv Guoqv fai Jangx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai Jangx-Taiv Guoqv fai Faa^lang^setc Guoqv, Ziouv aac, maaih mienh yiem nyei dorngx, tov meih ganh bun meih nyei qaqv ziex taux ninh mbuo nyei maengc, bun mienh jaa hiuv duqv meih, jaa camv nyei daaih sienx kaux meih. Ziouv aac, yie mbuo mingh nyei dorngx mv taux, mv baac meih nyei Singx Lingh mingh duqv norm-norm dorngx. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo ceng meih. Ziouv aac, tov meih zorqv wuov COVID nyei baengc cuotv mingh, bun wuov deix duqv mingh norm-norm dorngx zunh meih nyei kuv mengh, bun meih nyei zoux en yaac haih cuotv mingh bun maanc mienh haih duqv nzioux. Ziouv aac, maaih deix ninh mbuo baengh kuv mienh, mv baac ninh mbuo mv haih daaih zipv meih. Mv baac yie mbuo tov Tin-Hungh meih koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo hiuv gorngv meih hnamv ninh mbuo. Dor-ziec meih oc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh meih, ceng meih, weic meih se nengh jiex nyei Ziouv, longx haic nyei Ziouv. Laengz zingh meih bun yie mbuo duqv zipv meih nyei njoux en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh. Ok. Nor laengz zingh camv oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor mbenc jienv njang hnoi hmuangx orqc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv hietc norm ziangh hoc oc. Aengx nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung laaix, mbuo nqa'haav muangx diuh nzung. Hnangv nor se laengz zingh meih yaac dorh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung oc. Maiv dungx kungx douc ganh, duqv longx maiv gunv ganh dauh. Naaiv nyungc jauv zoux bun mienh maaih hnyouv mun loz-haaix. Haaix dauh gorngv hnamv mienh, gengh zien oix zuqc biux mengh. Ninh maiv maaih ceng-hlo, zoux maux nyei jauv yietc deix. Maaih hnyouv korv-lienh, hnamv mienh hnangv ganh. Haaix zanc yaac maaih hnyouv hnamv mienh ziouc zuov nangh fiem. Yiem haaix ndau yaac zeiz ei jienv Ging-Sou nyei waac, gengh nqa'haav njien-youh, njien-youh duqv yiem tin-dorngh. Ziouv gorngv mbuox mbuo, mienh muoz hlo fai yietc zungv, kungx maaih Yesu, nduqc dauh haih kaux duqv wuov. Maiv dungx kungx douc ganh, duqv longx maiv gunv ganh dauh. Naaiv nyungc jauv zoux bun mienh maaih hnyouv mun loz-haaix. Haaix dauh gorngv hnamv mienh, gengh zien oix zuqc biux mengh. Ninh maiv maaih ceng-hlo, zoux maux nyei jauv yietc deix. Maaih hnyouv korv-lienh, hnamv mienh hnangv ganh. Haaix zanc yaac maaih hnyouv hnamv mienh ziouc zuov nangh fiem. Yiem haaix ndau yaac zeiz ei jienv Ging-Sou nyei waac, gengh nqa'haav njien-youh, njien-youh duqv yiem tin-dorngh. Ziouv